Uyalik le nukuchuinko bo le bineshiashcheo utabi lutuch yoko kab ukabo be tibinu machmubao te oshla juntikuho ebishuchik paha tieshiashche hela umozo bine tibin umachmubashan te bolontiku yana luma beya iko shan yolal ukushtarileš tabayo yaiko be utana pinesh tabai ukushtarile shiashcheo leola le behlae le sipkuzo kutaluk aye le uhatsutziluk abo yete lukushtarile shiashcheo tu mente shankunaka kayi leolal tune behlae le kaikin tasiktesha uk ayil shiashche tushku beital ukuchkuba kaikuts tushku beital ukuchkuba sipkuts uyaliktun beya shiashche apoy besma ukuben chich tia hukinma takelembal uchibal masho minan utana hobe beya winih kun sikakabaw ichiluya shilyung ash buk besikubakel utia lakamik uyol yung king tepik akelilo leol al chen sasake akuchmaba yete luki bokilulol sole ak lekem upakche puntats ubing uyich tushchupalil apuksikal ushtabayil unay lebetik umuk awoke kusut ushmahanahil umek. Nuestros abuelos más primeros dicen que la ceiba o el shiashche es el cordón umbilical del mundo, que sus brazos se toman de la fuerza que tiene el Oshla Junticú y sus raíces abrazan la fuerza del Bolonticú. Lo cierto es que el Shabay y el Sipkutz han hecho de ella su hogar, su casa, y el valor que tiene para nuestro conocimiento y nuestra memoria hacen que un canto sea útil y sea necesario para nuestros hijos y para nuestra memoria. Y dice de esta manera: Ceiba, tu sombra ha protegido hasta la última pluma del ave migrante. Descansas en tu regazo la estirpe del forastero. Tus verdes venidos de Yunkash dignifican su nombre. Recibes el aliento de Yunkin para cobijar su frío. Perfuma su color al amanecer humedecido de Soleak. Acepta su discreta mirada a la mujer escondida en sus pechos, aquella Shtabay de sus sueños, donde la ubicuidad de tus piernas lo conviertes en el asilo político de sus alas.